Buongiorno, oggi leggeremo insieme i primi 100 versi del libro decimo dell'Eneide di Virgilio. Prima di cominciare con la lettura, un piccolo annuncio. È possibile acquistare i video con la lettura metrica integrale dell'intero decimo libro dell'Eneide di Virgilio scrivendo un'email a questo indirizzo che trovate in sovraimpressione e che vi lascio anche giù nei commenti, scrivendo un'email esplicitando la richiesta della lettura metrica del decimo libro o di qualsiasi altro libro dell'Eneide di Virgilio, vi verranno fornite le indicazioni per procedere all'acquisto e ricevere comodamente via mail i video richiesti. Iniziamo. Considunt tectis bipatentibus incipitipse, celico lemagni, quianam sententia vobis, versare trotantunqu animis certatis iniquis, ab nueram bellitaliam concurrere Teocris. Quee contravetitum discordia quismetus autos, autos arma sequi ferrunque la cessere suasit, adveniet justum pugneen arcessite tempus, cum feracarta go romanis arcibus olim, exizium magnat qualpes in mittet apertas, tum certaro diis, tum res rapuisse licebit. Nunc sinitet placitum leti componite fedus. Iupiter ec paucis, at non venus aurea contra, paucare fert, o pater, o pater, o hominum, rerunque eterna potestas, nan quali ud quid sit quod implorare queamus, cerni sut insultent rutulitur nusque feratur, permedi os in signi sequis tumidusque secundo, marteruat, non clausa tegunt iam meni a Teocros, quinn intraportas at quipsis preliamiscent, aggeribus murore tinundant, sanguine fosse. E ne ass ignaru sabest, nunquam ne levari, obsidiones in esse, murissi terimine tostis, nascentis troie, nec non exercitus alter, at qui terim teocros etolis surget abarpis, ti dides, equidem credo mea volnera restant, et tua progenies mortalia demoror arma. Sisi ne pace tuatque invito numine troes, italiam petiere luant peccata nequillos, iu veris auxilio sintot responsa secuti, que superi manesque dabant, cur nuncto aquisquam vertere ius sapotest, at curnova condere fata, quid repetex su stas ericini litore classes, quid tempestatum regem ventosque furentis, eoli ex citossa otactam nubibusirim, nunc etsiam manis, ecintem ptata manebat, sorsere rum movetet superissim missa repente, all'ectome diassita lum baccata per urbes. Nil superimperi homo veor speravimusista, dum fortuna fuit, vincant quos vincere Mavis. Sì null'essere giò teocris quam det tua coniux, dura pere verse genitor fumantia troie, ex citiob testor liceat dimitterabarmis, incolumascanium liceat superesse nepotem. Eneas sanignotis iactetur inundis, et quacunque viam dederit fortuna sequatur, unct geret dire valeam subducere pugne. Estamatus est celsa miei pafosatque citera, ida li equedumus positissi inglorius armis, exigat ickevom, magnadicione iubeto, cartagopre ma tausoniam, nilurbibus inde, omstabit tiris, quid peste vadere belli, iubit targolicos, medium fugisse per ignis. Totque maris vesteque xaosta pericula terre, dum lazium teocri recidiva que pergama querunt, non sazius cineres patrinse disse supremos, atque solum quotroia fuit, xantet simoenta reddoromiseris, iterunque revolvere casus, dapa terilia cos teocris, tum reggia iuno acta furore gravi, quid mal... quid... ah, gravi, quid me... oddio, acta furore gravi, quid malta silenzia cogis, rumperet obductum verbis vulgare dolorem, e neannomi num quisquam divonque subegit, bella sequautos tem regis in ferre latino, italiam petit fatis octoribus esto, cassandrim pulsus furis, num linquere casta, castra orta tisum usaut vitam committere ventis, num puerosum mambelli, num credere muros, tirre nunque fidaut gentis agitare quietas, quis deus infraudem, que dura potenzia nostri egit, ubic iuno demissa venubibus iris, indignum sitelos, troiam circundare flammis, nascentet patria, turnum consistere terra, cui pilum savus, cui diva venilia mater, quid facetroianos astravin ferre latinis, arvaliena a jugo premerat qua vertere predas, quid soceros leggeret gremis abducere pactas, pacio orare manu prefiggere pupibus arma, tu potesene an manibus subducere graium, proque virone bullet ventos obtendere in anis, et potesintotidem classem convertere ninfas, nosa liquidero rutulos contraiu visse nefandums, eneas ignaros abest, ignaros etamsit, est pafosidia, ida liunque tibi, sunt alta citera, quid gravidam bellissur bet cordaspera temptas, nosne tibi fluxas, frigieres vertere fundo, conamurnos an miseros qui troas achivis obiecit, que causa fuit consurgere in arma, europanqua sianquet federa solvere furtum, meduce d'ardanius spartex pugnavit adulter, autte gotela de di fovique cubiline bella, tumde quit metuisse tuis, nunc sera querellis, sa audu justissad surģis et ierritā jūrģā jāktas. Jāktas.